Dziołcha na telefon. Można to będzie dziebko z Bereźny, albo to nie wtory żadliwe, ale ja już jest na teraz stary i że godzi mi się takie zachyło sprawiać. A podsłuchałek kejsik jednego młodzioka, jak duplikował kamratowi jeden deczko łożkliwy cufal. Wiesz, Hajnuś, siedzimy se z Jurgusiem małym, u mnie doma i wychodziło się, że synek Blank nigdy nie słyszał o dziołchach na telefon. Co to wiesz, my se kejsik ze glacatym ecikiem obsztalowali. Jakośik mnie to nie dziwi, odpowiedział jego kamrat na cysietny Hajnuś. No ale słuchaj dalszy, trąfnął mu ten, co go podsłuchował, moja babeczka robi beliceju, wiesz, sam za winklem, miarkujesz? Ja miarkuję wykierem. No to już glingony po talaska, po ta dziołcha, bo nie chcieliśmy za tela przepłocać, nie? No i co dalszy, Erich? Spytał się Hajnuś, a jak się dowiedział, jak się ten mianuje, ten łosprawiot. I za jakieś 5 minutek dzwonek do drzwi. Tak gibko, ja? No, Somek był zadziwiony, że tak warto, ale co tam, otwieram drzwi, a sam ci tako dupencjo blond, no, ino brać. Hopy, to wyście są pieronem nierichty. To ja do tej dziołszki, no, proszę pięknie, zaproszą, a czemu tak wartko? Jest no z dwóch trufów, mam nadzieję, że to nie szteruje i takie tam jest, te duperszpance rządza, bo sprawią z biglem ten Erich. No i... A ona zaziła na mnie takim spłoszonym wejrzokiem na poczynu, ale jo, no to ja już zaś go do dalszych Erich. I że jeśli jej to Blank nie wadzi, to zabulemy tuplowanie i co by się Blank w nos nie boła. No i mogesz to gipciło sprawiać? A ona jest se barzy spłoszono i uzać, ale jest derko sieri, gorej co dalszy. I tak hopie pora razy, a że na ostatku ci nam śmietła. No to że się łozgzuko, łoschajcowo i uzdołek, co za glinką do tej agencji, coś ty mi to tam posywają. Biera mobiliok, a sam SMS od mojej starej ze tego liceum. Posyłam ci dziołcha, szkolorka, po moje bryle, one leżą na moim nachtiszu be izbie. Hopie, to masz te ruski pierunem przesrane, co? Oby się hopie zesłał sztachedratem, nie? No, Blank nie. A to po jakiemu, Erich? No, bo moja staro wróciła ze szuli z pyskiem kumie. Jakoś to nie poradziłeś znosić tych moich bryli, przecież leżą sam tukej na nachtiszu, oślepnąłeś, albo co? Oj, więc pnioku.